Terfdeḍ? Tanemmirt. Twalaḍ lebḥer-agi a Linda? Nekk ttwaliɣ-t deg-m. D yemma i yemmuten. Teǧǧa-yi-d akken d ameẓyan. Qqimeɣ ɛaceɣ ɣer baba. Baba iɛawed zzwaǧ. Inwa d ayen i yelhan i yexdem. Yewwi-yi-d tacewwaft s axxam. Baba yehlek. Yerna kra n wussan kan yemmut. Qqimeɣ-d nekki. Qqimeɣ-d ɣer tcewwaft-nni tesseṛwa-yi lemṛaṛ. Tṣuḥ-iyi-d taxxamt. Ɛaceɣ weḥd-i. Rebbaɣ-d iman-iw s ufus-iw. Ma tiliḍ d agujil, iwakken ad tekkseḍ amkan-ik akk gar wigi, ilaq ad tiliḍ d lefḥel. Aṭas i s-yeqqaren Maziɣ yewɛer. Ilaq ad teɛreḍ. Axaṭer sɛeddaɣ lemṛaṛ. Sɛeddaɣ-d temẓi tewɛer. A Mḥend, ɛni ur tegganeḍ ara? At leɛraḍ ṭṭsen, ukin-d, beddlen idis, keččini aql-ak-id dagi. Yeǧǧa-yi Saɛid neɣ ad ṭṭseɣ yak. Akka ara yi-d-tali ukufir n zzɛaf. A lurfan n Saɛid-nwen i d ak-d-yeqqimen. A lbext-ik, ayen nniḍen yakk igerrez. Ur ẓriɣ ara amek iga wul-im. Ad d-neflent asagem tasbelt, a Mḥend ur ttḥir. Nekkini, yiwet tɣawsa i d iyi-iceɣben ur tt-fhimeɣ ara. Azekka, ncallah, ad d-awiɣ fell-as ttbut. D acu diɣ? Amek ara d as-d-tezweǧ Taninna i wergaz-is? Ur yelli d mmi-s, ur yelli d amɣar-is. D tidet. Siwa tin i teṭṭef lqaɛa neɣ i tt-yuɣen deg wallaɣ, ara izewǧen i wergaz-is. Taninna, ur txuṣṣ i leɛqel, ur netta d amderfila. Iyya, iyya, ad nekker ad neṭṭes. Aɣbel n Taninna d Saɛid, nitni hennan ṭṭsen. Nekkni aql-aɣ nettucewwel. Tesɛiḍ lḥeqq. Ayen yesderg yiḍ, ad t-id-isḍher wass. Txulli-tt Taninna tabuhalt. Am win ay yeffren taɣawsa deg udfel. Tabucriqt, ad yefsi, ad d-tban. Ruḥ ad teṭṭseḍ, aql-iyi-n. Ihi ur ttɛeṭṭil ara, ah? Ur ttɛeṭṭileɣ ara. Ma akka dayen, kfan lehdur. Amek i kfan lehdur? Amek? Kkes afus-ik. Ala akken ara k-d-hedreɣ, ass-ik-id. Hder kan i d iman-ik. Tedduɣ ad kem-id-seqsiɣ ɣef Didir. Sliɣ yeɣli yenneftal deg uḍar-is. Iḥun Ṛebbi d aneftel kan i yenneftal. Ixdem lplaṭr. Tura mi ara nuɣal ad s-t-ikkes ṭṭbib. Siwa ar ɣur-m ara afeɣ ṣṣeḥ. D acu n ṣṣeḥ i tebɣiḍ ad tafeḍ ar ɣur-i? Ah, tanuḍt-nni-inu tameɛzuzt, ur teṭṭif tasga, ur teslib, akken ad texdem tadyant icban tagi. Ih, tura fehmeɣ. Fehmeɣ d acu i tebɣiḍ ad teḥṣuḍ. Tebɣiḍ ad teḥṣuḍ d acu i tt-yessawḍen ar wannect-a? D kemm. D kemm i tt-yessawḍen ad texdem annect-a. D nekk? Amek akka d nekk? D lehdur-im, d timɛuyrat-im i tt-yessawḍen ad d-temɛuqqu azrem ur t-id-terri. Yewɛer wayagi la d-teqqareḍ. Err-as lqid i yiles-im a tamcumt! Ur tesɛiḍ ara ṛṛeḥma deg wul-im, a? Tḍeggreḍ tanuḍt-im armi d imi texdem ayen ur xdiment ara tlawin. Nekk i d as-yennan sin imeslayen i yeddem waḍu ur nesɛi ara ṛṛeḥma, niɣ d kemm i d as-d-ijewjen i wergaz-is s yelli-s xalti. Zur wudem-im. Tɛuyreḍ-tt. Ur s-teǧǧiḍ a tiɛiqert, ur s-teǧǧiḍ a tamengurt, ur s-teǧǧiḍ ruḥ ad tesɛuḍ dderya. Tura ẓriɣ d ṣṣeḥ zur wudem-im. Ad wteɣ agejdur, ad kem-id-tas teqriḥt. Ma d lalla mumu zur wudem. Taqriḥt-nni ad d-tas deg-m. Tesliḍ? Ay ahdum i kem-yewwin ur tukiḍ. Ziɣenna yella lɛebd ur nettseḍḥa ara s yiman-is. Win ixedmen kra ad t-yaf. Ay udem iɣunza lemri. D acu i tugadeḍ ad k-d-yeḍru? Telliḍ tettfeǧǧiǧeḍ am yitri. Tuɣaleḍ tecbiḍ aẓru. Ṣṣura-w attan tenṣel. Tettmiri. Ur s-nwiɣ ara yakk ad kem-id-afeɣ deg umkan yecban wagi. Ayɣer ɛni yella wi itettun laṣel-is? Yiwwas, yiwwas kan ad d-yuɣal alamma d din. Akka. Amek tettiliḍ akk ihi, ur kem-yuɣ wara? Labas, ddeqs-nneɣ kan akka ciṭuḥ. I kenwi, amek tettilim? Iḍher-iyi umayen-agi Didir icudd aḍar-is, neɣ xaṭi? Aneftal kan i yenneftal. Ihi ma d aneftal kan ur tecliɛeḍ ara, ad yeḥlu meẓẓi. Yerna atan kulci mebruk f zzwaǧ n yelli-s xalti-m. Kem-ihenni Rebbi. Ncallah ad mserbaḥen. Ncallah. Ncallah kan ad tesɛu dderya. Axaṭer Taninna meskint d ayagi kan i tt-ixuṣṣen. Teɛkef. Tekref. Ah, yemma, amek i d-teḍra? Uɣaleɣ am qejmur deg wasif. Ay udem iɣunzan lemri. D acu tugiḍ ad k-d-yeḍru? Tettfeǧǧiǧeḍ am yitri. Tuɣal tecbiḥ deg uẓru. Tesker-iyi-d ccwiq-ina. Axir, af-as ad tecnu, yezha wul-is. Ɛni zik i tekker? Xas akka acu txeddem? Yerbeḥ, tura ad ruḥeɣ. Keččini uɣal s iḍes ad testeɛfuḍ. Iruḥ ihi, d acu tettraǧuḍ? Aql-ikem tezzineḍ mebla lmakyaj. Dɣa seg wul-ik i d-tenniḍ aya? Seg wul-iw, ih. Yerbeḥ, tuɣal s iḍes, steɛfu, nekk ad ṣubbeɣ. Ay udem iɣunzan lemri. D acu tugiḍ ad k-d-yeḍru? Tettfeǧǧiǧeḍ am yitri. Tuɣal tecbiḥ deg uẓru. Ay udem iɣunzan lemri. D acu tugaḍ ad k-d-yeḍru? Teǧǧuǧgeḍ am yitri. Tuɣal tecbiḥ deg uẓru. Ṣbaḥ lxir ay udem n lxir. Ɛla lxir lɛafya. Iyya qqimet. Testeɛfaḍ akk kra? Ddeqs-iw. Sliɣ-am tekkreḍ zik, yerna tɛetabeḍ ccɣel. Ih, ccɣel ilaq-as tekkreḍ zik. Neɣ mačči ur tettqaḍaɛeḍ ara akkit? Meɛna s leɛqel, mazal igen. Ar tura ur d-ikkir ara. Tan qrib azal. D acu i mazal deg yiḍes? Iwacu ma d-yekker? Mazal lḥal. Ẓriɣ kan ur k-ttɛeṭṭil ara alma d tura. Anaɣ ur yehlik ara kan? Xaṭi. Zeɛma ur teẓriḍ ara d akken yewwi-d kra n wussan akken ad yesteɛfu deg uxeddim? Ah, beṣṣeḥ. Lehra min immuten. Yani ha m-ttseḥmuɣ kra n lqahwa. Ad neqqim ad nqeṣṣer, wa nemyussan. Tixer-as ad d-igwagi s lɣerḍ-is, ksya ad d-ikker, ad t-id-yaf yewjed. Akka ad nečč akk lwaḥid. Irbeḥ-ik. Sani akka tḥebkeḍ tikli, niɣ d lxir? D acu n lxir ara d-yasen seg dderya am dderya-nneɣ? D acu? Acu akka yeḍran? D Ḥmiduc i d-nnan yiwet s ucruf rebbuḥ ar uqerruy. U nnan-d yessufeɣ-as-d aqelẓul annect-ilat. Ay, ay, ɛzizen. Yejreḥ-it. Imken lukan i d-yejriḥ axir. Ad zzlen idammen ad awin, wala akka. Ur teffer ara fell-i, ini-yi-d acu yeḍran. D acu ara ffreɣ fell-am, u nekk ur lliɣ wacu i ẓriɣ. Ruḥen-d nnan-d i yellan d wi yellan, aql-i azzleɣ ad ten-qḍeɣ ɣer sbiṭar. Rǧu ad dduɣ, ur ttaṭṭafeɣ ara taɛebbuḍt-iw ar d-uɣaleɣ. Tura ad d-uɣaleɣ, aql-i. Ruḥ, ttɣawal. Ha, s tezmert-nwen. Acu mi d-tgiḍ akk annect-a? Ɛad imekli? Yella lxir, ad neḥmed Rebbi ad t-neckeṛ. Aha, ččet ah, madam ḥmant temsemnin-agi. Awa, lukan ad ččeɣ akk annect-agi, aql-i nniɣ-akent-id ur ttuɣaleɣ ara ar lfaḍur. Acu ara tiniḍ a Zuhra? Nekk walaɣ ayen ur twalaḍ. Ṣṣeḥ-nni akk tettu-t. D acu-t? D tamemt-nni. I leɛnaya-m dayen qqim. Annect-agi akk n lxir akk gar-awen. Dayen. Ih. Ad k-ttmineɣ? Ih. Tenna-k Naṣira xalti, Saɛdi ur m-teǧǧi ara ad d-tagmeḍ si lbir. Tqecceɛ-ikem-id. Amek? Tqecceɛ-ikem-id di lbir? Amek ur sliɣ ara? Xaṭi, ur tqecciɛ ara. Tenna-k kan ur ttuɣaleɣ ad d-tagmeḍ dagi, d aya. Ad gma tmeqceɛ. Ayɣer i d-tenniḍ ara? Fiḥel, ttagmeɣ-d deg tala. Ẓer kan. Tḥeqqeɣ-kem akk annect-agi yerna tessusmeḍ. Ihi nekkini ad d-tagmeɣ sinna, u ad tt-yawi Rebbi ad d-tenṭeq. Uguren, ad dadda akked Seɛdi i ten-id-ittexlaqen. Yaxi nebḍa yid-sen, u mazal aɣ-iṭṭafaren. Ẓriɣ, sya ar uzekka, ad truḥeḍ ad d-tagmeḍ aman yerna i lbir, u ma tenṭeq-d ar ɣur-m ini-yi-d. Tfehmeḍ? Yerbeḥ. Ma tugadeḍ ad dduɣ yid-m. Di tallit-agi, ma tessusmeḍ, ad yemmečč lḥeqq-im yerna tettwaliḍ. Ala xaṭi, kemm qqim kan deg uxxam, d tislit tajdiṭ. Ad ruḥeɣ weḥd-i. Sani? Ɛni tettuḍ? D acu tsersan? Ur d-kefk-id aɣrum-nni. Swen-iyi-d lkas n lqahwa, leɛnaya. Ffɣent-d acek-itent, ah? Aɣrum-agi yelha. S tezmert-nwen. Ihi nekk ad tt-maliɣ ciṭuḥ uyefki. Taxxamt tkuzit akked yelli, iga lɛum-ik. Ma d wagi anda i nettili tura ad ssekruɣ. Deg-s ad ɛiwneɣ iman-iw. Deg-s ad nesteɛfu i ttawil-agi usiweḍ. D tidet. Aṭas i tɛetzbemt akka. Axaṭer yeṭṭurfa mliḥ. Ttwaliɣ daɣen ula d ttawil n usiweḍ ixuṣṣ ar dagi. D yelli i iɛetben. Tlata tikkal i tettbeddil bac ad taweḍ ɣer l'université. I ccetwa amek? Ad tafeḍ yewɛer lḥal mliḥ mliḥ. Ad teffɣemt i ṭṭlam, tkeččmemt i ṭṭlam. yelli kan. Ma d nekk, ɣliɣ-d ar umɛellem i yi-yessuɛden. A nekkini, walaɣ belli xas tbeɛdeḍ, tettesyiḍ ad d-tleḥqeḍ zik, wala axeddim-im txeddmeḍ akken ilaq lḥal. Amek ur m-ttsaɛdeɣ ara? Tanemmirt. Ḥess-d a Ṭawes, asmi ara tgaǧiḍ ini-yi-d. Bac akken ad m-d-ceggɛeɣ akamyun ad d-awi lqecc-im. Ur zmireɣ ara ad ttuɣ lxir-ik. Imi ɣin ṣṣaba meɛqul akken qqaren at zik. Ttbinen lɛibad yelhan, ttbinen lɛibad n diri. Anu nekkini, ẓer amek ttwaliɣ ddunit-agi. Win izemren i lxir, ad yexdem axir. Lḥemdullah. Lḥemdullah, mazal llan imdanen i ixeddmen lxir. Lḥemdullah. Anu serseɣ tamawt daɣen, xas ur tesɛiḍ ara aṭas uxeddim yid-neɣ, meɛna terbeḥeḍ-d akk ixeddamen. Ttɛuzzun-kem akk, ttqadaren-kem akk. Win yettqadaren iman-is, ttqadaren-t medden. Gedha fell-am. Acu kan tura, ur nzehhu ara kan deg umeslay, axaṭer ur ssineɣ ara axxam-im. Sken-iyi-d abrid. Ad nruḥ kan akka, Brando. Yerbeḥ. Win ad d-mmagreɣ akini yettnadi fell-ak yiwen. Safi tura keččini. Ukan ur sniseɣ ara tilifun-iw, ur iḥebbes ara ṣuni. Imi xedmeɣ akk annect-a wakken ad k-ẓreɣ. Iban-d lḥaǧa izemren ad yerǧun Amaziɣ. Neɣ tura aql-aɣ weḥd-nneɣ. Nṭeq, d acu i yellan? Atan yessawel-iyi-d yiwen umeddakel-iw. Yessen Faysal. U yenna-yi-d dakken teṭṭef-it la police. D ṣṣeḥ? D aya kan. Ih, d ṣṣeḥ. Wwin-tt netta d Salim. D acu, ɛla ḥsab lexbar i d-yeffɣen, ufan ɣer Salim kan. Teẓriḍ a Maziɣ, sɛiɣ yiwen n zzher annect-ilat. Ula d nekk tella ar ɣur-i. Ini-d nesɛa zzher. Kečč meqqar aql-ik étudiant. Uma yiwen am nekk neɣ am Faysal, di lḥebs neɣ di berra kif kif. Kif kif aman di lebḥer. Uma dinna, ad imeḥbas akk. Amayas, ad txellṣeḍ ɣef wayen txedmeḍ, maɛlic. Akken qqaren, ayen xedmeɣ bniɣ fell-as, ugadeɣ ayen ur xdimeɣ ara. Akken i s-teḍra i Faysal tura. Twalaḍ ussan-agi, yekkes-as zzɛaf, yebda ɣer yiman-is. D acu daɣ? Win ibedden ar yiman-is, ayɣer? Win ibran i yiman-is daɣen, ayɣer? Tettafeḍ-asent-id akk kra. Ur tɛeggiḍ ara, tebɣiḍ ad d-yessal. D papa, ɣer-aɣ-t s tiṭ. Yella win ur teɣriḍ ara kemmini? Testufa. D ayagi i tettɛassa. D acu-ten lehdur-agi? Ah, aha. Acu akka wagi? Acu yellan diɣ? Papa, akka kan i ixeddem. Acu txedmeḍ daɣ? Akka kan ad teqqimem kunwi? Ur tettbeddilem ara? Ad nettat a baba. Bezzaf-as. Aṭas i s-wwiɣ. Ur deg tiswiɛin-nni yettaf-iyi uqermud. Nettat ad teqqareḍ netta, keččini d nettat. Kif kif-iken. Am keččini am nettat. Meɛna nekkini d kečč ay lummeɣ. Axaṭer d kečč i d gma-s ameqqran. Nruḥ-d ɣer dagi. Mačči nemsefham ad truḥeḍ ɣer ṭṭbib? Tura tɛeggu akka, tɛegguḍ normal? Acḥal di leɛmer-ik, di leɛnaya n Sidi Ṛebbi, sefhem-iyi-d. Kkseɣ-d idammen iḍelli. U ṣṣbeḥ-agi ad ruḥeɣ ad xedmeɣ les radios. Tameddit ad ɛeddiɣ ɣer ṭṭbib. Azekka kan ɛawdeɣ. Axaṭer ḥṣiɣ belli ad testaẓiḍ aṭas. Tesseḍ lqahwa? Ṣaḥḥa-inem. Qɛed iman-im. D aya i d-tewwiḍ? D ayen ur ufiɣ ara ayen i fi twessaḍ akken. Meɛna ufiɣ sersen-d ssmid-agi. Tilawin akk wwint deg-s. Nnant-d yesɛa leɣri am wack-it. Ata, lher 10 kilu i d-wteɣ deg-s. Nniɣ-as ad xedmeɣ kra n la croûte. Ur ẓriɣ ara kan d acu ara d-bduɣ. Ma t-id-bduɣ d tiberyucin n ttmer. Ih, tiberyucin n ttmer, neɣ ad xedmeɣ tisfenǧtin? Acu i teṭṭalayeḍ akka ɛnidi? Ulac, kra n les vidéos ur sɛant aqerru wala iḍarren. Nniɣ-as ɛni yella kra i yellan imi tezmumugeḍ akka. Kem-d-iniɣ kan ṣṣeḥ. Wellah ar wehmeɣ deg-m amek ur d-ulint ara wallen-im deg-s. Kul ass d win. Ad lvidyu i ixeddmen akka. Cwi yella wakin deg cwiṭ n lxiq. Kihi mi ad d-kkreɣ ɣef ccɣel, ur ttakiɣ ara akk amek i yettfaka wass. Acu n ccɣel yellan? Seww imekli, ečč-it, sired leḥwal, akken alma d tameddit. Ɛni d aya i yellan ccɣel n tmeṭṭut? Ur tessizdig ara axxam-is, ur tessirid ara iceṭṭiḍen. Ma tesɛa kra n teqwirt akka d kra n wakal ad texdem akka, ad tɛiwen argaz-is. Ula d kemm. Kkseɣ-am awal s lɛezza. Wellah nekkini kat ihi. Deg mi ara bduɣ ccɣel, ad t-ǧǧeɣ akken d amnaṣef. Mi ruḥ ad kemmleɣ winna nnaḍnin uqbel ad ifat, ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-s, ad d-afeɣ wayeḍ-nni iṣfen ḍeḥdaɣ-nni yeldi imi-s yettraǧu. A bezzaf i tt-teṭṭfeḍ si ccedda. Ar ku tebɛeḍ ccɣel, ur yettfak ara. Ah, xir n kra n tlawin akka tilexxaxin. A yelli nekki wehmeɣ argaz-nsent amek i settent lqut-nni d-ittewwan akken deg uxxam-nni. Win am-d-isellen akka, sin ḥala kemm i yessizdigen. Tilawin n medden akk d tilexxaxin. Ala, ur d-nniɣ ara akk tilawin. Nniɣ-d kra kan. Ihi nekkini si kra n tlawin-agi? Neɣ nekk i d-tqesdeḍ? Neɣ imi d-twalaḍ wakka gar ifassen-iw? Ala, atan wali ɣef yiman-im ihi, mi akka. Ah, tura i fehmeɣ. Tǧerred Saɛid i t-id-yuɣen. Akken am iniɣ, waki yid-i d-yedda. Atan as-ini Saɛid i m-t-id-yuɣen. Ɛni nekk as-iniɣ acuɣer? Ula d kemmini d tameṭṭut-is. Tettalaseḍ-as. Am kemmi am nekki kif kif-aɣ. D acu i kem-yuɣen? Aha tura ur reffu ara. Usiɣ-d acu i d-nniɣ. Am d-rnuɣ lqahwa? Fiḥel. Nekk ara m-d-awiɣ? Amek aya? D acu yellan? Aha kan, ssneɣ-kem. Nṭeq. Nanna-m Naṣira tufa-yaɣ-d axxam. Anida? Anda tezdeɣ nettat, deg yiwet lḥara. Meqqar ad nesɛu lwens. Acḥal i tt-ḥemmleɣ Ṭaṭa Naṣira, d tameṭṭut lɛali. Didir akteṛ. Meqqar kemmini ad tqerbeḍ ɣer leqraya-inem, nekkini ad qerbeɣ ɣer lxedma-inu. Akken axir. Ad nsenqes leɛtab n ubrid. Yerna ad nsegger kra n umeṣruf. Ncallah a yelli, ncallah. Ur s-ḥekku i uwaɣezan ayen i k-yuɣen. Ad s-tenwuḍ ad iḥuss i wayen i k-yuɣen. Azul a Dda Ḥasan. Azul a Naṣira. Amek akka k-gan wussan dagi ar ɣer-neɣ? Aql-aɣ nettqabal-iten akken i d-usan, ula s zzyada, ula s niqsan. Wwin-iyi-d ar da, anda i ɛedlen wussan. Mazal-iten kan akken ur ttseqsayen ara fell-ak. Ulac l'euro, ulac duru. Ih, a Dda Ḥasan, limer d lebɣi, imawlan ɛzizit. Ur ten-yif l'euro, ur ten-tif duru. Meɛna akka. Arraw n tfamilt. Yak ur k-ixuṣṣ wara dagi ar ɣer-neɣ, tgerrzeḍ. Lḥemdullah. Ur xuṣṣeɣ deg lmakla, ur xuṣṣeɣ deg llebsa, xuṣṣeɣ anagar deg leḥmuni n uxxam-iw, d leḥnana n warraw-iw. Fehmeɣ-k-id a Dda Ḥasan. Illa Rebbi. D ayagi kan ara d-nini. Ma akken i lɛezz yesɛa amkan, mačči d awal kan. D acu i wen-d-nnan imejjayen? Nnan-aɣ-d ayen yellan di tezmert-nneɣ nexdem-it. Ad nerǧu tiwwura n Rebbi. Tlata wagguren aya ur d-yuki. Ncallah ad d-yaki. Ayen yellan deg ufus n Rebbi yeshel. Llan wigad ttɣimin aseggas ur d-ttakin ara, sikin ttuɣalen ttakin-d. Ttuɣalen ar tezmert-nsen. Ncallah ya Rebbi. Ncallah. I Ḥmiduc, yella kra n lexbar i d-ibanen fell-as? Seg wass-n, ur neẓri tamdint yeččan, ur d-iḍal, ur d-yesteqsa, yenɣa-yi uɣbel-is. Ala lxir, ncallah, ay yilin, ala lxir. S lxir a Dda Mḥend. Amek i t-in-tufiḍ ass-a? Ad iṣber Rebbi, a Saɛdi, yemmut Rebbi. Ad wen-d-yazen Rebbi ṣṣber. Ṣber a weltma, ṣber, d acu ara txedmeḍ, wagi d lmektub. Yeǧǧa-yi Rebbi. Ad kem-iṣebber Rebbi, ad ig Rebbi leɛqel, s leɛqel. Ẓriɣ ur d-yuki ara kan, ẓriɣ akka gar ad nefreḥ. Ad d-tekkeḍ nnig Rebbi? Ya Rebbi ɛzizen, ay amɣar yemma terfeɛ yeǧǧa-yaɣ. Ay yemma ɛzizen tasa. Ay yemma ɛzizen, ay yemma ɛzizen.